Адунеи аҟны ицәырҵыз ачымазара бааԥс иахҟьаны ауааԥсыра рекономикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Ҳәарада, уи рныԥшит Аԥсны инхогьы. Абиԥара аиҳабыра иаҵанакуа ибзианы иргәалашәоит аԥсуа-қырҭуатә еибашьра анцоз, уи ашьҭахь иҟаз аблокада раан ҳанхацәа ирылшаз. Усҟан аӡәгьы амла дамгеит. Сынтәагьы уаанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны адгьыл ақәаарыхра зҽазызкыз иаҳа ирацәаҩуп. Ҳара аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз Лыхны ақыҭан инхо Константин Џьугелиа ибаҳча, иқәаҵа, иуҭра убла аргәырӷьоит. Еиуеиԥшым ашәыра, уҭраҭыхқәа зегьы араҟа иубоит. Ҳәарада, уи аҭаацәеи дара рыуацәеи фатәык аҳасабала рхы иахьадырхәо адагьы, ахашәала бзиа рзаанашьҭуеит. Еиҳарак мышқәак рыла зҿыхра иалаго акырпыжә. Абра акырпыжәҭра ҳахәгылоуп, ианбаҟало, ахыхра уанбалаго? Абри мчыбжьык, жәамш егьи рашьҭахь иҿыхратә иҟалозар ҳауп са агәыӷра шсымоу, егьи абжьара уажә иахьатәи азыҳәан иҟалаӡам. Иҟалоит ҳәа угәы ианбаанаго, абри зны-зынла ианаархәо, уа иҟалом акырпыжәқәагьы инарықәшәо, уара. Егьараан акырпыжә иҟалом, уи баша ичмазаҩ ҟалахьеит, аха абри сзиуит ҳәа сара аӡә дысзымааит. Ма, аха иара акырпыжә ианбаҿуху? Ианбаҟалоит ҳәа ианбоуԥхьаӡо? Иҟалеит ҳәа абри аӡӷа хәыҷы иамоу, иахьынӡа иҩахьӡа иҟалоит, абӷьы кашароуп. Макьаназы уже абри аҽазнакуеит, убри даҽа мчыбжьык, жәамш рҟынӡа абри уаҳа иуфаратәы изыҟалаӡом. Аӡәы инаганы иҭаны агәнаҳа. Акырпыжә аарыхра унапала акы ишьҭеиҵои? Акырпыжә аарыхра сара саҿуижьҭеи, иашаны уаҩы дацәажәозар, сара схы аздыруеижьҭеи 50 шықәса иреиҳаны саҿы иҟасҵоит. Еиҳа иреиҳаны ианбаурыххьеи шықәсык? Еиҳа иреиҳахьаны ианаасырхиа ашықәс сгәалашәақәом, аха абри ачаиқәа ԥхасҭаны, абарҭ ачаиқәа ҵхрагьы ҳаналага, азин анҳау, убысҟан ирацәаны иласҵон, ирацәаны иаасырхуан. 30 инаркны, 35, 50 рҟынӡа тонна, уара ари иабоуго ҳәа егьаҩы исарҳәахьан. Нас иархәозу укырпыжә? Акырпыжә аахәара иахьа изгаз адырҩаҽны, ма иҩызак дааишьҭуан, ма иара дааир дааит акәымзар, шамахамзар, абазар аҿы илазгаз, шамахамзар, шьҭахьтәи иргьежьны, алунка аажны иҟаҵаны, ажәыруац асҭоит, аџьмаруац асҭоит, убри ала ирҭәны иҟаҵаны, нас хахь анышә ақәԥсаны иара ласҵоит. Аџьмаруац рацәаны исыман, ҩбаҟа машьына иақәԥсаны иҟасҵеит. Абраҟа иҳәатәуп Константин Џьугелиа дшаманшәало аихаҳара. Есышықәса гәаӷьк аԥсаны еиуеиԥшым ашәырхқәа еихеиҳауеит. Урҭ аиҭаҳатәқәа Гәдоуҭа араион анҭыҵгьы ирдыруеит. Инаамҭоу аџьармыкьа аҟны иҭиуеит, ирацәаҩуп иҩны иааны изгогьы. Ара еихысҳараны иҟоу иахьазы ирацәаны исымоуп, аԥҳәысасса, аҵәассасса сымоуп, атама еихаҳатәу сымоуп, гәаӷьла иҟало сымоуп. Гәаӷьла иҟало уи аихаҳара аҭахӡам, егьи еихаҳатәу атамассоуп. Аҵәа еихаҳаны исымоуп ирацәаны. Ацәа ԥыҭк ыҟоуп, аԥҳәаса ԥыҭк ыҟоуп. Ахәырма згар зҭаху зегьы, абри аҟьаԥ сымоума, абри апомидорни ҳәа ззырҳәо, иара урысшәала плоский рҳәоит. Убри ауп абыржәы. Избан иара уи ҳәа изашьҭоу? Убри иаҳа иплотниуп, икьакьоуп, нас анакаакра азыҳәан ахара иргозаргьы ауат, ааигәа акәзаргьы лассы иԥхашьҭахаӡом, агьама бзиоуп, ишыҩаҵәу ирфар, иуфаратәгьы иҟоуп, убри азыҳәан ауп зегьы ишырҭаху. Абыржәы заҟа умои абра? Абыржәы иахьагьы абра 1500 ыҟоуп, амнахьы 300 ыҟоуп, 1800 рҟынӡа иҟоуп. Зегьы иреиӷьуп, ноиабр 20 инаркны, декабр нҵәаанӡа иаиҭоу. Избан? Иаҳа азҳараҿы ибзиоуп, ари март азы иаиҭоу ҳәа азҳара кәадахоит, уамак азҳаӡом, нас абри аарҩра иқәнакуеит, иалҩаар алшоит иаиҭоу ҳәа. Константин Џьугелиа инхамҩа иҟнытә иаҳа инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит иаарласны иҟало адырраҭара «Аӡыхь» аҭыжьымҭақәа руак аҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.